Mokgwa o mobotse wa go ruta bana go kgomaganya le go ripaganya, which is segmenting and blending, ke ge o ka fa bana mohlomongwe o mongwe le o mongwe wa mo fa dikaratana tša gage, ke tšona di-flash cards tše, goba o mongwe le o mongwe mohlomongwe goba wa ba fa ka sehlopha. Ke moka bana ba bangwe le ba bangwe ba re mola bana le dikaratana tša bona, wena bjalo ka morutiši wa re, bana baka a re bopeng bogobe. Ke moka bana ba bangwe le ba bangwe ka sehlopha sa bona goba bona ba le teng ba nama ba tšea dikaratana tša bona ba bopa bogobe. Ke mo e le goreng e taba go bona gore na bana ba ba rena ba kwešiša na, e le ge ba bopa bogobe. Ngwana o tla tšea se ba ka se dira mohlomongwe le ko letlapeng, ba dira bogobe. Ke ge e le goreng bana ba o tla ba kgona go bona gore na ka nnete ba kgona go blender le go segmenta na. Mo video ye e latelago re tlo ba re lebeletše Mrs Zaza a dira a raloka le bana goba a bontšha gore na o ka ruta bjang bana go segmenta le go blender. Qala ngabani? Ngesibisana. Okay, uphi u-E? Up. Okay. Good. E. Ayiqale eqaleni kaloku. E. Ize ngabani? E. C. C ayadiba. Sithe amagama athini? Ayadibana xa usakha igama. Okay. E. C. Good. Phinda lifunde ke ngoku. Isisu. Phinda kwakhona. Isisu. Very good. Okay. Ibele usana luncanca ibele ibele. Flow, ufuna uzozama. Ibele. Good. Ibele. Masiwamise kakuhle bo, azowabona uflow. Ibele. Good. Uqale ngo I uze ngabantu ke ngoku. E, ne? Uphi u-B apha? U-B, B, B. U-B uzawuqala ngabani? U-B. Ngabani? Ngo B. Ha-a, mamela. B, le. Qala ngabani u-B? B. Yeah, very good. Uphi u-B apha kula magama? Le yeyiphi ngubani lona? Ngubani lo? Ndifuna bani? U-B, uphi u-B? Phinde ujonge enye, so ayiyo lena. Phinde ujonge enye. Uphi u-B? Yes, nanku u-B. Phinde umfunde. B. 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 Okay, thatha lena ke ngoku. Good. I, B, le. Okay, I, sifuna ule ke ngoku. Liphelele ke igama lethu. Le, uphi ule? Uphi ule apha kula magama? 1, 2, uba ngophi ule? Okay. Ngalifunde kakhulu ke ngoku? Ibele. Likhawulezise ke? Ibele. Likhawulezise kakhona? Ibele. Ibele. Very good.